I wy tam ludu gminny, posłuchajcie, zaśpiewam wam dwie pieśni, jedną fikcyjną, drugą prawdziwą. Ta fikcyjna mogła się nie zdarzyć niedawno, a ta prawdziwa zdarzyła się 800 lat temu. Ta fikcyjna będzie opowiadała o turnieju Poznaniu, którego nie było, i bohaterami jej będzie niejaki Martin Hiszpan, którego nie ma. To jest postać zupełnie fikcyjna i wszelkie zbieżności są zupełnie tutaj z autorami zamierzone. I niejaki Józek z Gdańska, też postać zupełnie fikcyjna. I proszę, aby nikt nie wiązał tych osób z konkretnymi żyjącymi osobami. To nie jest mój cel. Posłuchać, panie szlachetne i wy zacni panowie. Jeśli prawdziwej, a nie skłamanej, którą dla nas opowie wam. Opowieści kwałej, od drogiej potyczce, która zatopiła wiele żądeł za Martinowi Hiszpanowi. Józek uleciał aż na dach. Było to w Poznaniu, nędznym mieście, trudniej tam zwołano raz. Przybyli hurmo, możni panowie, aby kobiet bez duszy tam raz. Zaraz się zaczęli ganiać po ulicach, wciąż tam mieczami, rach, ciach, ciach, ciach. Martinowi Hiszpanowi wieniec uleciał aż na dach. Martin Hiszpan był także z nimi, chłopie towarzyszy wiódł. Dosyć się wielce rozpędzał drogu, cierki łucił, zgał, grał i budł. Przystanął w drodze mu Józek Gdańska, Netina Józka, bladzy padł strach. Martinowi Hiszpanowi wieniec leciał aż na dach. Martin Józka wziął już niewolę, uwiązał siodle wysoki stół, by mu nie uciekł, się ogląda, czy podąża za nami Bóg. Nagle patrzy, tuż widzi puste swe siodło, nie ma rycerza, miecza ani blach. Martinowi Hiszpanowi wieniec leciał aż na dach. Ale go szczęście mójże już wkrótce po położeniu nieszczęsnym. I siał zawieszony na długiej rynnie i wołał głosem słabiutkim. Przez mnie, o panie, pochwalił siodła, twoja zasługa niemała. Ale się tym nie chęł, bo to rynna tego samego dokonała. Martin zhańbiony już prawie płacze, kariery jego to już bez. Martinowi Hiszpanowi wieniec leciał aż na dach. Jak już mówiłem, to jest postać zupełnie fikcyjna, jedna i druga, taka literacka, a turnieju w Poznaniu tam 2-3 lata temu w ogóle nie było. Prawdziwa pieśń o krucjacin albigensów z roku tam 1204 i o bohaterskich czynach, jak się dokonywano wtedy, bo wy tutaj rycerze zapominacie o tym, że pierwszą powinnością rycerza jest bronić kościoła katolickiego. A rycerze 800 lat temu o tym pamiętali, dlatego pamięci dla was zaśpiewają tę pieśń. O tym, jak zdobyto miasto Béziers. Oto oni zmierzając pod mury Béziers, książęta baronowie, to znaczniki sferu, rzecz jedną uradzili, o której czas pomnieć. Każdy grób, czyli kasztel, każde miasto zbrojne, siłą wezmą ulicę, podość nie terzyna i nic się nie uchowa, ni mała dziecina. A gdy już wszyscy słusznej już zaznają grozy, nie podniesi plugawej ręki na krzyż Boży. Wyłożę oblegani za mury wylegli i jednego krzyżowca pod rzeki strącili, a potem wśród drzewych poczęli natrząsać. Widząc to mistrz knechtów, stodze przygryz wąsa, bo rozsiedził wielce i swoich zgromadził. Dalej pójdź myślami, krzyknął do czeladzi. Poszli choć pichotnie, byli uzbrojeni.
drewniane nieśli na ramieniu. 15 000 na mur skoczyli, niego powiat chętni ze stopy bosymi. Już są na dnie fosy, już szepną na mury, rozkopują i drążą warowni podpory. Inni sił bram już dążą, twarde odrzwi ciosy. Już w komnatynach stają dęba głosy, bo to się już zbliża, nowa krzowy gromada. Zakuty pachy pod bok już do miasta wpada. W mieście ciśba wielka kobiet przerażonych, mężczyźni, dzieci, starcy, szacowne matkony. Dzwony bija drogę, choć to jeno zdoła, ile tylko tu w piersiach pędzi do kościoła. W mieście zamek rasta, ciury wraz z ich wodem, już ma czołgie drewniane, juchą zdali z wodze. Czyli koty, koczny, wszelkie, już muru dostają, pną się góra burąc, blanki się trafiają. Za późnienie rycerze do walki się garną, dopinają żmieni, chcą by ich czekano. O zawody świątyni, mnisi kapłani, składają pod nie ręce, śpiew pozdrowieniami. Brzmi jak przaza zadły, dzwon bije żałobnie. Już krewci w mieście obozem się kładą, rozbijają skrzynie, cudne giezła kradną. Ależ niedługo nadchodzą rycerze i każdy z nerwko kopniaki na życie no bierze. Pozbawieni swych łupów dziury na kształt bestii, snują się po mieście, a ich herb tak wrzeszczy. A niech pomór pochłonie, puści z dymem miasto i wnet 10 000 łotrów mu odrzasło. Już zaraz bawa zdroszczą wiązki chrustu słomy, już ci od drzwi okien błyska kół czerwony. Spina się na dachy i ściany ogarnia, ogień sięga niebios, a dym bucha gęsto. Wszystko w gole kaszkory, ogrody i domy. Ileż cudnych szał stało przez ogień strawionych, ileż dóbr i oręża oddała popiołom. Ta pożoga straszna zaszalała w koło. Wszystko się wtedy stało żarem i popiołem. Nie odzyszczą śrubów francuscy panowie, i nawet garstki srebra pokrychty za ciężne. Oprócz kobiet i dzieci, 20 świętych, których przy tym niczem nie szat świętych odarli, dali też przepaść łupą, znacznym bardzo marnie. I to było wielką krzywdą dla rycerzy krzyżowych, albowiem prawdziwy rycerz oprócz nagród w niebie za swoją walkę potrzebuje także dostatków materialnych, prawda?